Saya tahu, saya tahu. Mbak. Ada. Ayo, keluarlah deh, daya meletup saja. Ada garam tak? Sudahlah, dia mari, dia mari. Hei, kopi satu. Masih sadar kah? Mama pakai begini kan supaya anu, nah. Apa namanya, itu kan udah rasa. Enggak pedes. 30 sen. 30 sen, ah. Saya beli satu kepeng 15 sen. Iya, lu beli pakai kepeng, gua beli pakai bolong. Mana boleh sama? Mana boleh 30 sen? Macam-macam cerita dalam ada kau. Gua beli bukan kau punya cerita. Makan dulu, Pak, makan dulu ini. Gua banyak punya. Mau dulu, Pak. Bilang gua ingat tau. Eleh, aku ingat kau. Aku paling ingat Bapak Haji. Aduh. Suap tongi deh. Orang lempar batu ke kepala saya. Kenapa kau tak elak? Macam mana nak elak? Silat lempar batu belum belajar. Banyak hebat, banyak hebat. Mama, ambil. Kita kalau jadi buta lampu, ah. Memang kita bersuara lampu. Bukan lampu, sudah kalah. Betul, betul. Michael betul. Wah, salah. Lu pakai cantik-cantik mau pergi mana? Nak pergi rumah Matahe. Beli baju kau beli saya. Matahe, kan Matahe. Enaknya itu mau kasih jatuh. Coba-coba lagi deh. Bisa makan, Nak. Rampung ise mati. Inilah Ajis punya lapo. Ini yang kau tengok itu. Makan mi, Mama. Sampai sakit, pokok tahu. Kenapa kita tidak makan? Iya. Emang mana sudah jatuh? Hah? Itu belum, Mama. Itu orang belum ada lagi. Sekarang sudah tua lah. Walaupun rupaku tidak terkenal, namun lubang hidungku tetap menjadi pujaan hati. Tapi, siapa tu? Siapa tu? Entah, tapi betul-betul sama. Lagi-lagi. Ladies and gentlemen, tukang batu, tukang semen, teknisi, handyman, gentleman and superman. Saya Haji Salam berjumpa dengan Habis itu sagu. Mati kan? Saya harap jangan sekali. Ceramah pada malam ini dengan kami mempersembahkan malam internasional dengan para bintang-bintang peragawati Surya Mula Kabeleng. Sama juga sih. Dadana juga ini. Ruangi dong. Aku mau. Makan juga mie. Tak boleh. Hah? Pedes. Timpang situ, apa teh? Timpang situ. Sirang amma ko salah. Kalau ko begitu, senang. Apa pedasnya? Dalam. Lemboknya itu batako. Bawa. Enaknya kalau pakai bumbu, Kak. Oke. Ki, nama apa nih? Kucing. Ada rata itu.